Helo bawb, bore da chi gyd. Gobeithio'ch bod i gyd yn cadw'n dda a wedi mwynhau y penwythnos. Ionawr 18 yw diwrnod cenedlaethol Winnie the Pooh. Efallai eich bod o'r farn bod hwn yn rhy blentynaidd i chi, ond credwch chi fi, mae Winnie bach yn siarad lot o sens. Edrychwch ar y geiriau sydd ar y sgrin. You are braver than you believe, stronger than you seem, and smarter than you think. Dwi am i chi fyfyrio a meddwl am ei hystyr. Meddyliwch am eiliad am amser le rydych chi wedi gorfod bod yn ddewr. Meddyliwch am amser le rydych chi wedi bod yn gryf. Ac mae angen i ni gyd dangos mwy o hyder a chredu ein bod yn ddoeth. Mae y rhinweddau hyn yn perthyn i ni gyd. Nawr gymerwch hanner awr fach i ymchwilio i rai dyfyniadau a geiriau doeth eraill gan yr hen Winnie. Mwynhewch y dasg a chadwch yn saff bawb. Hwyl am y tro.